the so-called Yahoo boys to experts in manufacturing and creation of chips that intercept an organ. Woo! This is so much fun! Hello guys, hello people. My people, wonder shall never end. Hey, this girl wey una see so wey P Square carry so, this fiancée so. She no care o. People dey bombard her since when P Square buy her house, car. Una know say P Square buy her Range Rover, una know already. Buy her new house, una also know already. So now people dey go dey give her comment. Dey tell her say, like one now, that first one wey una listen to when she come use voice of Tinubu to reply. So many more like that. Even she come even throw mouth sef, go give the first one. Somebody say, "Kai, wetin person don work finish? Another woman don work for the very hard for this family finish. You wey be like this thing, come come here, come dey chop all the money now." The girl come write, this girl dey reply everybody o. The girl come write say, "Na me talk say make your friend or who you dey fight for no chop money. Wetin be my business?" As una see this girl, if you give her comment, she go reply you. If she no reply you with video, she go reply you with write up. Like, oh my God. So this girl dey let us know now say no be her fault if P Square first wife no eat money. No be her fault if that one no decide to dey go holiday the way she dey go, because if you really go her comment section, people dey really dash am give her well well, gbo, gbo, gbo for there. Then dey tell her a lot. You know, people are angry. I understand. Most of them na women, but men still dey inside. They are angry. I know, I know. But if we say make we talk am, really, no, I'm not sure say na this girl really make P Square wife no enjoy. You know say e get some women like that. They just want live old days. They feel say na that one make them get character, na that one make them dey responsible. You see the life wey P Square dey live right now. Come be like person wey e free for cage. Come be like person wey e dey. I mean, see how everybody dey tell am say, "See as you come dey do like small pikin." Yes, because don find a match. Don find somebody wey e match am right now. So who match am na this girl? See them for water, they dey fly all over the world. You know, they dey this thing that day, Qatar, wetin dem dey call the place? I don't even know. Senegal, where they go that day. Una see, this boy dey carry this girl all over the place. Girl wey never even born, buy her house, buy her Range Rover Sport. Like, guys, this their love, eh? Chimo. So now, the problem here now be say, people dey go, dey bash her. Just see that comment for there now when somebody tell her say, "Wetin Paul dey see for this one body wey e dry like stick?" So, it's aluba. But all these comments, you guys are like, you guys are funny. Like, not that funny, but hey, I don't get it. Somebody don choose the girlfriend, say they go soon marry very soon. So you leave them. The woman no come complain to all of us now. Fine, we know say wetin this guy really do no good. Then we come still hear the same talk for the same internet say the guy no marry am because he wan marry am. Marry am because him mama so much pressurize him to do so. And he did. So now we can easily see the difference. This one na guy wey be say hardly dey kiss for public. This one na guy wey be say the first wife and now, if they even take picture, the two of them go serious like people wey just dey come from Iraq and Iran. I don't know if you understand me. So even the family picture wey they dey take, when they even dey together, it was something else. So this guy right now with this 22 years old girl, just see the way the guy dey live like omomo. They go dey swim, they go dey play, they paint them. Like, just behaving like, look guys, if I dey watch these two people, na laugh I dey laugh. I no dey laugh the girl, I dey laugh the boy. Because we used to know this guy as a very quiet, responsible, you know, reserved man and all that. Not knowing that he never see match. As he see match now, now he tell una say, "Internet, here I come with that here." Go in what make you go see. The guy say, "We die here. Na here we go die. I don find my love, and this one na my love." If you talk to that girl anyhow, you fit even talk to the ex-wife, oh, you know, he no go mind you. But if you dare talk say, wetin you see for that girl wey be like stick, hey, hey, wait for am. Wait for P Square. He go say, "Comot fame for here. I no be public figure." My goodness. My goodness. Look, love is real. For those of you that is out there still believing, hey, no love, I beg you. Love dey o, love dey. Maybe e never reach your hand. Wait till God dey share am small small. E go reach your hand very soon. Okay, just be patient and be nice. E go reach your hand and also join. So, but hey, only one thing wey I no like for wetin this girl dey do right now. She's really catching cruise. She don grow for TikTok from zero. I mean, from I think 1,000 something to 200 right now. Oh my God, she's growing on TikTok, Instagram growing. She's just growing. Like, I mean, my God, though, to attach with celebrity, so you go just grow overnight. Oh my God. Oh my, the publicity is real. So only wetin me I no like for this thing right now. I know say the girl, na her luck. Yeah, na her luck make I talk like that. She just get a brand new house worth how many millions of naira, and she also get a Range Rover sport car worth 180 something million. I don't even know how much it worth. They said that car worth a lot. So na her luck, make we talk am like that. But only wetin I no go like now, na im be say if she start as she dey do am, do am now, dey throw mouth to the first wife, that one no nice. And African men, look, I hope many of una dey learn for wetin dey happen for social media. Judy Austin come collect Yul Edochie. Yul Edochie say if Judy Austin no dey the family, he no go like settle. He need Judy Austin for family as a second wife. Now you see, Basketmouth wife also, Basketmouth go carry another woman right now. Because of another woman, Basketmouth don leave him own wife wey give am three children. Make una dey learn o. Make una learn from that one too. So even this P Square, wey everybody dey say, oh my God, they know since high school, oh, they have been together, oh my God, they have history, they have story, they have this. Look now, all this gentle lady of a thing is not even working. Three people wey do am now, wey no be we, wey una suppose emulate. I mean people wey never marry. Na im this advice go for, no be we wey don dey inside. If not, I for add myself. But who never marry, so that if you wan marry now, no think say how as you take suffer follow am. Sorry guys, as you take suffer follow am, na so you wan take chop am if the money come. No, e no dey happen like that again now. Yul Edochie make us understand. Basketmouth make us understand as well. And this so-called P Square also make us understand say no be say you suffer follow me go mean say you go eat am reach the ending o. No. So at least this one sef don give una sense. Una wey never marry. At least man need to get him own first now before everybody go dey enter. How you see am? So that tomorrow, if e come happen, you no go to say, I suffered, I work hard, I drink garri for my husband to be successful, I did this for him to be this, I were not dressing fine for him to be fine, and now he's fine, he's dumping me. My dear, we no go follow you cry o, because these days, e no dey work. Even be like say the people wey even dey get the luck now, na this yahoo yahoo, like this girl now wey P Square carry now. Na yahoo yahoo girl o. If you comment anything, she dey reply you. Ah, hey, hey, oga, she dey there for you. I'm telling you, she no dey celebrity stuff o. But anyway, Ifeoma, abeg, no dey throw mouth to P Square first wife, ex-wife, please. Just dey do your thing, do your pepper there as you dey do am. So collect your money. There is no time to waste. Chop the money. Oh yeah, continue chopping it, my sister. But please, that woman, no talk to her anyhow like that. That one we no go take. So my people, make una drop una comment under the comment section below. My name remain German First Lady. Like, subscribe, and drop your comment. Look, this platform, I dey post colleague video here. Na also voice over. So I see am say many of una dey think say German First Lady. So try to get my voice, okay? Bye.